Rhif ein hemyn cynta bore yma yw 495, 495, wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dyfnder dangau loes. Pryd hyn rwyf yn dibrisio'r byd a'r holl ogoniant sy'n ynddo i gyd. 495. Fe ddaw ein darlleniad y bore yma o Efengil Luc, pennod 23. Codasant oll yn dyrfa a dod ag ef ger bron Pilat. Dechreuasant ei gyhuddo gan ddweud, cawsom y dyn hwn yn arwain ein cenedl ar gyfeiliorn, yn gwahardd talu trethu i Gesar ac yn honni mai ef yw'r Meseia, sef y brenin. Holodd Pilat ef, ai ti yw brenin yr Iddewon? Atebodd ynta ef, ti sy'n dweud hynny. Ac meddai Pilat wrth y prif offeiriaid a'r terfaoedd, nid wyf yn cael dim trosedd yn achos y dyn hwn, ond dal i daeri yr oeddent,
A mae'n cyffroi'r bobl a'i ddysgeidiaeth trwy Jwdea gyfan. Dechreuodd yng Galilea ac y mae wedi cyrraedd hyd yma. Pan glywodd Pilat hyn, gofynnodd ai Galilead oedd y dyn, ac wedi deall ei fod dan awdurdod Herod, cyfeiriodd yr achos ato, gan fod Herod yntau yn Jerusalem y dyddiau hynny. Pan welodd Herod Iesu, mawr oedd ei lawenydd. Bu'n awyddus ers amser hir i'w weld gan iddo glywed amdano, ac yr oedd yn gobeithio ei weld yn cyflawni ryw wyrth. Bu'n ei holi'n faith, ond nid atebodd Iesu iddo ar un gair. Bydd y prif offeiriaid a'r ysgrifenyddion yno yn ei gyhuddo yn ffyrnig, a'i drin yn sarhaus a wnaeth Herod hefyd ynghyd â'i filwyr. Roedd, gosododd wisg ysblennydd amdano cyn cyfeirio'r achos yn ôl at Pilat. Daeth Herod a Pilat yn gyfeillion i'w gilydd y dydd hwnnw. Cyn hynny, yr oedd gelyniaeth rhyngddynt. Galwodd Pilat y prif offeiriaid ac aelodau'r cyngor a'r bobl ynghyd, ac meddai wrthynt, deithwch ar dyn hwn gerf ymron, fel un sy'n arwain y bobl a'r gyfeiliorn. Yn awr, rwy fi wedi holi'r dyn hwn yn eich gwydd chwi, a heb gael ei fod yn eog o unrhyw un o'ch cyhuddiadau yn ei erbyn. Ac ni chafodd Herod chwaith, oherwydd cyfeiriodd ef ei achos yn ôl ato ni. Fe welwch nad yw wedi gwneud dim sy'n heiddi marwolaeth. Gan hynny, mi ddysgaf wers iddo ar a'i ollwng yn rydd. Ond gwaeddasant ag un llais, ymaith a hwn, ryddhab ar rabas i ni. Drachefn, anerchodd Pilat hwy yn ei awydd i ryddhau Iesu. Ond bloeddiasant hwy, croes hoelia ef, croes hoelia ef. Y drydydd waith meddai wrthynt, ond pa ddrwg a wnaeth ef? Ni chefais unrhyw achos i'w ddedfrydu i farwolaeth. Gan hynny, mi ddysgaf wers iddo ar chwip a'i ollwng yn rhydd. Ond yr oeddent yn pwyso arno a'i croch lefain byddarol gan fyny ei groes hoelio ef, ac yr oedd ei bôn llefau yn ennill y dydd. Yna, penderfynodd Pilat ganiatáu ei cais. Ryddhaodd yr hwn a oeddent yn gofyn amdano, a thraddododd Iesu i'w hewyllus hwy. Wedi mynd ag ef ymaith, gafai lasant yn Seimon, brodor o Cyrene, a oedd ar ei ffordd o'r wlad, a gosod y groes ar ei gefn, iddo ei chario y tu ôl i Iesu. Roedd tyrfa fawr o'r bobl yn ei ddilyn, ac yn ei plith wragedd yn galaru ac yn wylofain drosto. Deithbwyd ag eraill hefyd, dau droseddwr i'w dienyddio gydag ef. Pan ddeithant i'r lle a elwir y benglog, yno croes hoeliwyd ef a'r troseddwyr, yn naill ar y dde a'r llall ar y chwith iddo. Ac meddai Iesu, o dad, maddau iddynt, oherwydd ni wyddant beth y maent yn ei wneud. A bwriasant goel brennau i rannu ei ddillad. Roedd y bobl yn sefyll yno yn gwylio. Roedd aelodau'r cyngor hwythau yn ei wawdio gan ddweud, fe achubodd eraill, a chybed ei hun, os ef yw Mesaia Duw. Daeth y milwyr hefyd ato a'i watwar, gan gynnu gwyn sir iddo, a chan ddweud, os ti yw brenin yr Iddewon, achub dy hun. Roedd hefyd ar ysgrif uwch ei ben,
Hwn yw brenin yr Iddewon. Roedd un o'r troseddwyr ar ei groes yn ei gablu gan ddweud, "Oni ti yw'r Meseia, achub dy hun a ninnau." Ond atebodd y llall a'i geryddu. Oni does arnat ofn Duw a thithau dan yr un ddedfryd. I ni, y mae hynny'n gyfiawn, oherwydd haeddiant ein gweithredoedd sy'n dod i ni. Ond ni wnaeth hwn ddim o'i le. Yna dywedodd, Iesu, cofia fi pan ddoi i'th deyrnas. Tebodd yntau, yn wir rwy'n dweud wrthyd, heddiw byddi gyda mi ym Mharadwys. Erbyn hyn yr oedd tua hanner dydd. Daeth tywyllwch dros yr holl wlad hyd dri o'r gloch y prynhawn, a'r haul wedi diffodd. Rhwygwyd llen y deml yn ei chanol. Llefodd Iesu a llef uchel, "O Dad, i ddwylo di yr wyf yn cyflwyno fy ysbryd." A chan ddweud hyn, bu farw. A gan i ganu emyn arall yn nawr, yr emyn rhif 490, 490. Draw, draw ymhell mae gwyrddlas fryn, tu fas i fur y dref. Lle'r hoeliwyd Iesu annwyl gynt o'i fodd i'n dwyn i'r nef. 490.
A gawn ni uno mewn gweddi. Gydaeth eglwys fawr yn y nef ac ar y ddeiar, a ddolwn a chlodforwn di o ddiw. Am i ti roi i ni dy fab Iesu, i rannu ein bywyd, i ddwyn ein gofidiau, ac i ddileu ein pechodau. Wrth fyfyrio ar aberth ei groes, arwain ni i ddirgelwch ei ddioddefiadau, fel y gwelwn mae trwy aberthu y mae'n teyrnasu, trwy garu y mae'n gorchfygu, trwy ddioddef y mae'n achub. Gofynnwn am dy gymorth o Dduw Dad, i agosau at groes dy fab. Mor amharod yr ydym i droi ein golwg at Galfaria, ac i syllu ar y Crist sy'n dioddef a marw ar y pren. Ni fedrwn am gyffred dyfnder ei a'i drallod, ei unigrwydd a'i warth. Ni fedrwn ddeall darluneb a chreulondeb dynol ryw, yn gwrthod ac yn lladd mab Duw. Ein denu ati mewn rhyfeddo a gweddi a wna croes dy fab o hyd, ac ni fedrwn ddianc rhagddi. Rhoi ni gymorth i edrych ar archollion yr hoelion, a'r bicell fain, ar y goron ddraen blethedig, ar y gwaed, y chwys a chwysau'r fflangell, ar ei welwder, ei wedd. Rhoi ni gymorth i'w wrando ar ei ocheneidiau dwys, ar wawd ac anfri'r dyrfa, ar ei eiriau o gariad am y ddeiant, ac ar ei waidd olaf fuddugoliaethus. Rhoi ni gymorth i dderbyn, i gydnabod ein rhan ymhechod a gwrthryfel byd a groeshoeliodd Iesu, i brofi'r maddeiant sy'n dileu ein camweddau, ac i dderbyn y bywyd newydd a ddaw o iangau drud. O arglwydd Iesu, na fedrwn ddeall dyfnder a dirgelwch dy aberth, a ddolwn di yn awr, a ddolwn di mae drosom ni y biost farw, i ddatguddio i ni gariad y tad, i'n cymodi ni a Duw ac a'n gilydd. Am i ti yn dy ddioddefiadau, dy'n ieithu dy hun a gofid a phoen y byd, gweddiwn dros deulu poen ym mhob man. Yr rai sy'n dwyn croes a fiechyd a llesgedd, rai sydd yng ngafael iselder ysbryd, a rhai sy'n colli gobaith. Rai sy'n dwyn croes galar a thristwch, rai sydd mewn profedigaeth, a rhai y mae hiraeth ac unigrwydd yn ei llethu. Rai sy'n dwyn croes gormes a thrieni, rai sy'n nychu o brynder bwyd, a rhai sy'n dioddef gwaradwydd oherwydd ei cred neu liw ei croen. Ti a brofais holl boenau teulu'r llawr, rhoedd blant anghennus ym mhob man, dy bresenoldeb yn ei gofidiau, dy dangnefedd yn ei helbulon, ath nerth yn ei gwendidau.
ac I ti o Grist, arglwydd y cariad tragwyddol, gyda'r tad a'r ysbryd glân, a byddo'r clod a'r gogoniant, byth bythoedd. Amen. A gawn ni ganu emyn arall yn awr. Yr emyn sydd ar geiriau. Cyntaf yr emyn ar y bwrdd fan hyn. 500, cof am y cyfiawn Iesu, y person mwyaf hardd. Ac yn y blaen, 500. A gawn ni fyfyrio gyda'n gilydd am ychydig funudau y bore yma ar ddigwyddiadau'r wythnos olaf. Ond gai ddechrau yn ober am yr gaw. Rwy'n siŵr bod rai ohonoch chi fan hyn wedi bod I ober am yr gaw. Gweld rai yn nodau pen fanna. Dwi byth wedi bod. Ond rydyn ni'n gwybod yr hanes. Roedd Pla D, y Black Death, yn Ewrop yng nghanol y 4edd ganrif ar 15, ac yna roedd pla mawr tebyg arall yn Ewrop
yn yr ail ganrif ar 15. A cyrhaeddodd y pla yma bentref Ober Amergaw tua 1632. Ac yn 1633 dyma drigolion y pentref oedd heb farw o'r pla yn addo i Dduw y bydden nhw'n perfformio drama i gofio dioddefaint Crist. Fe aeth y pla o'r pentref ac yn y flwyddyn ganlynol 1634 dyma nhw'n perfformio drama dioddefaint Crist. Bob blwyddyn hyd 1674 ac o 1680 ymlaen bob 10 mlynedd, gydag ambell eithriad am wahanol resymau megis rhyfel neu yn ddiweddar y pandemig, y Covid yma. Ni chynhaliwyd y ddrama yn 2020, ond bydd yn cael ei chyflwyno unwaith eto eleni o fis Mai hyd fis Hydref, os dwi'n cofio'n iawn. Mae 16 act yn rama Ober Amergaw, ac mae'n gallu cymryd 5 awr, neu hyd yn oed 8 neu 9 awr i berfformio'r peth i gyd. Mae'n agor gyda Iesu yn mynd i mewn i'r deml, yr act gyntaf. Iesu yn y deml ac yn dechrau bwrw allan y rai oedd yn gwerthu. Mae act arall yn dangos yr eneinio y Methonia, yna'r swper olaf. Judas yn mynd at y Sanhedrin ac yn addo bradychu Iesu am 30 darn o arian. Gwelwn Iesu ar fynydd o'r olewydd ac yng ngardd Gethsemane, ac yn mynd o flaen Annas a Caiaffas, yna Pilat a Herod, cyn cael ei ddedfrydu i farw ar y groes. Mae'r ddrama yn gorffen gyda'r croeshoeliad ac yna'r atgyfodiad. Byddwn ni'n dychmygu mae'r olygfa fwyaf trawiadol fyddai'r croeshoeliad ei hunan. Gweld y dyn oedd yn actio Iesu ar y groes. Mae stori'r Pasg yn un gyfarwydd iawn i ni. Ond byddai'n stori gyffroes iawn i bobl na fyddai'n gwybod yr hanes, neu rai fel y Cristnogion cynnar a fyddai o bosib heb fod yn gwybod y manylion. Gallwn feddwl am y bobl hyn yn y catacwmau yn Rhufain er enghraifft, yn y tywyllwch, yng ngolau lamp olew, yn gwrando ar rywun yn trosglwyddo'r hanes. A gai awgrymu y bore yma bod yr hanes yma yn llawn drama a chyffro iddyn nhw fel y ddylai fod i ninnau hefyd. Bydd yn dechrau yn araf, yn gosod yr olygfa, yn creu'r tensiwn ac yn raddol godi i'r uchafbwyntiau ar ddiwedd yr wythnos. A hoffwn rannu'r ddrama yn 2 ran. Bydd dim intermission yn y canol, ond os cael rannu yn 2 ran, yn gyntaf cyn y swper olaf, ac yna o'r swper olaf ymlaen. Mae'r olygfa ar y dechrau, cyn yr ymdaith fuddugoliaethu sy'n mewn i Jerusalem, yr olygfa yn llawn ansicrwydd. Mae'n amhendant. Dyn ni ddim yn gwybod beth yw enw'r pentref lle mae'r disgyblion i fod i fynd i nôl yr ebol asyn. Dyw e ddim yn glir. Maen nhw'n agos Bethania a Bethfage, ond mae'n anfon 2 ddisgybl. I ble yn union dyn ni ddim yn gwybod.
a dyw'r disgyblion ddim yn cael eu henwi. Mae'r ebol ar ymyl y pentref, fel petai o'r ffordd yn rhywle. Sgwn ni os allai fod yn beryglus i'r ddau ddisgybl fynd yn amlwg i'r pentref. Mae'r ebol wedi glymu, a'r disgyblion ddim yn gorfod gofyn i neb. Yr Iesu yn dweud, os digwydd i rywun sylwi, maen nhw fod ateb, mae ar y meistr ei angen. Eto, dyw y meistr ddim yn rhywbeth pendant, fel pen a ba Iesu eisiau i bobl wybod mae ef oedd. Gallai hefyd fod y geiriau yn rhyw fath o cod. Mae'r peth yn ddirgelwch, yn llawn ansicrwydd, yn amhendant, ddim yn glir. Ond mae'r disgyblion yn gwneud yr hyn oedd Iesu yn gofyn, heb rwgnach yn ifydd iddo. Ac yna, mwyn paratoi gwledd y Pasg, mae'r Iesu yn anfon dau ddisgybl arall i chwilio am y dyn a'r piser, neu'r stenaid o ddŵr. Mae'n enwi'r disgyblion y tro hwn, Pedr a Ioan. Ond mae pethau'n dechrau newid, ond eto gyd mae'n awgrym o berygl, o gadw pethau'n gyfrinachol yn ddirgel. Unwaith eto gallwn ddychmygu'r ddrama wrth i bobl glywed y stori. Roedd Jerusalem a'r cyffiniau yn orlawn. Gallai pobl ddychmygu'r disgyblion yn chwilio am y piser yn y dorf, yn ei golli am eiliad, ac yna na i weld eto. Oedd y disgyblion ddim wedi gweud wrth y dyn yma pwy o'n nhw fod i ddilyn e, a dde'n mynd i'r oruwch ystafell. Gallwn gredu nad oedd y dyn i fod edrych nôl mwyn wneud siŵr bod y disgyblion yn ei ddilyn. Rhag ofn tynnu sylw at y disgyblion. Mae hyn i gyd yn creu rhyw ragarweiniad i'r digwyddiadau mawr oedd i ddod ar ddiwedd yr wythnos. A'r ansicrwydd a'r perygl o bosib yn gwneud bobl yn awyddus i glywed beth oedd i ddod. Setting the scene mwyn y digwyddiadau mawr. Ond yn yr ail hanner, o'r swper olaf ymlaen, mae pethau'n wahanol. Mae nhw'n fwy pendant. Dyma Iesu yn cyhoeddi wrth ei ddisgyblion beth sy'n mynd i ddigwydd. Ond hefyd, mae'r drwg yn dechrau dod i'r amlwg yn y stori. Mae'r bobl yn cael eu henwi o nawr ymlaen. Mae'r siarad yn uniongyrchol. Fe gawn wybod beth oedd y meddwl pobl. A mae'r disgyblion yn dechrau, rai o'r disgyblion yn dechrau sôn am ei safle nhw drws nesaf i Iesu yn y nefoedd. Mae'r gair yn dweud cododd cweryl hefyd yn ei plith yng nghanol y swper olaf. Pa un ohonynt oedd i'w gyfrif y mwyaf? Yn meddwl amdani nhw eu hunain, roedd y disgyblion hyn. Nid beth oedd yn mynd i ddigwydd i Iesu. Ac nid dyma'r tro cyntaf fe gofiwch i fam Iago a Ioan ofyn ffafr gan Iesu.
dros I meibion. A mae'r drog eto yn bendant yng ngweithred Judas, sef bradychu Iesu. O bosib mae'n ganlyniad i'r eneinio a Methania wedi'r enaint gwerthfawr gael ei ddefnyddio I eneinio traed Iesu. Roedd Judas yn anhapus oherwydd y gwastraff am fod yr enaint mor werthfawr. Gwerth 300 o ddarnau arian yn ôl rai. Ac wedi Judas sôn wrth Iesu, mae Iesu'n ymateb â hiwmor a dweud y byddai'r tlawd gyda ni bob amser. A Judas efallai yn grac, yn wyllt ac yn bradychu Iesu. Y drwg yn dod i'r amlwg eto. A dyma Pedr, Simon Pedr o bawb, yn gwadu Iesu. Pedr, y dyn birbwyll oedd yn fodlon am ddiffyn Iesu, yn cael ofn, braw yn cydio ynddo. Efallai bod ofn ar Pedr y Galilead, ofn y byddai pobl yn ei adnabod wrth ei acen, ac y byddai perygl iddo. Y drwg ar waith y meddwl Pedr. Nid wyf yn ei adnabod, ddwedodd Pedr. Pedr oedd yn barod I wneud popeth bron, heb feddwl, heb baratoi, ond yn gwneud popeth yn ei nerth ei hunan. Roedd Paul yn sylweddoli bod e'n gweithredu yn nerth rhywun arall. Yn ei lythyr at y Philippiaid, mae'n dweud, y mae gennyf gryfder at bob gofyn, ond mae'n ychwanegu y geiriau trwy'r hwn sydd yn fy nerthu. Yn un ac yn y ddrama, mae Iesu'n cael ei adael ar ei ben ei hun. A beth am Herod? Roedd Herod, fel y glywsoch yn y darlleniad, ag awydd I weld Iesu. Roedd e'n llawen iawn. Oedd e wedi bod yn awyddus I weld y dyn yma, I weld y seren yma, yn gobeithio I weld yn cyflawni gwyrth. Ond mae'n anfon, Herod yn anfon Iesu ar ôl ei drin yn sarhaus a'i watwar yn ôl at Pilat. Roedd drygioni yn bresennol gyda Herod hefyd. Nôl at Pilat, a Pilat yn gweld nad oedd drwg yn Iesu, ond eto yn gwrthod gwneud y peth iawn. Bod cyfle ganddo I wneud hynny. Dair gwaith roedd e wedi ceisio ryddhau Iesu. Gweld dim drwg ynddo, ond yn rhoi mewn i'r dorf ar offeiried oedd yn gwasgu arno I ryddhau Barabas. Roedd Pilat yn awyddus I gael bywyd rwydd, rhywbeth mwyn osgoi terfysg. Ac mae'n dedfrydu Iesu I farwolaeth. Roedd llawer o bobl eraill yn y ddrama, nad ydym yn gwybod ei henwau. Y gwarchodwyr oedd yn ei wawdio a'i boenydio, y torfeydd di-fater oedd yn troi gyda phob awel. Y milwyr oedd yn gwneud ei gwaith. Pob un ar rhan marwolaeth Iesu. Mae'r drwg yn dawnsio I ffordd drwy'r stori, weithiau yn yr amlwg, weithiau yn anweledig. Mae'n cael lle yng nghalon Judas.
Ac yn ôl lyc, mae Iesu yn rybuddio Pedr, Simon, Simon, dyma Satan, sef y drwg wedi dy hawlio di. A menydd bach roedd y drwg wedi llwyddo gyda Pedr. Pan gafodd Iesu ei arestio, mae'n ildio i'r bobl sy'n ei ddal, ond mae'n dweud wrthyn nhw bod y drwg ar waith. Onid eich awr chwi yw hon, a'r tywyllwch, sef y drwg, buai'r awdurdod. Ond mae yna un a wnaeth ymddwyn yn wahanol. A hwnnw oedd un o'r troseddwyr oedd wrth ochr Iesu ar y groes. Y troseddwr sy'n rhoi cipolwg rhyfedd i ni o gredu yn Iesu, o ffydd yn Iesu. Mae'n dweud wrth y troseddwr arall, haeddiant ein gweithredoedd sy'n dod i ni, ond ni wnaeth hwn ddim o'i le. Mae'n cyfaddef ei bechod ei hun ac yn cyhoeddi bod Iesu yn hollol wahanol. Ni wnaeth hwn ddim o'i le. Yn gyffredinol, o'r swper olaf ymlaen, fe gawn ddarlun o greulondeb, o esgeilistod, o hunanoldeb, o ofn, negyddiaeth, anobaith, digalondid, bod y drwg ar waith ym mhob man ac ym mhob person. Ac wrth i ni ymgynnull yma, a oes ran gennym ni yn y ddrama fawr. Gaf i awgrymu ein bod ni yno hefyd, rhywle yn eu plith nhw i gyd. Efallai bod rhyw ran ohonom ni i'w gweld ym mhob un o gymeriadau'r stori ddramatig yma. Ond allwn ni ddweud, pe bawn ni'n Pilat, byddwn wedi bod yn ddigon dewr i adael Iesu yn rydd. Allwn ni ddweud, pe bawn ni'n aelod o'r Sanhedrin, byddwn ni ddim wedi tyngedu Iesu i farw. Allwn ni ddweud, pe bawn ni'n Pedr, byddwn ni ddim wedi gwadu Iesu. Allwn ni ddweud, pe bawn ni yn un o'r disgyblion, byddwn ni ddim wedi cilio, ddim wedi rhedeg i ffwrdd. Mae'n stori ddramatig, stori i ni feddwl amdano. A gawn ni ganu emyn arall i ddiweddu ein hoedfa. 513, 513. Mae rhyw fyrdd o ryfeddodau Iesu yn dy farwol glwy. Trwy dy loes, dy gur a thangau, cael trysorau fwy na mwy. 513.
Ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll a phawb sy'n anwyl gennym ac absennol o ddiwrthym, yn awr ac yn oes oesoedd. Amen.